Naki bono lakini obogima obo bwangong'eire iga. Yaani kera omonto otagete ko koba omonto omuya pi, birecha nigo agocha okobwata, okogikiania okobeka Kai, ase. kai, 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 naye oyo ta. Jibu, Naki yakenyena? mbuyande, Eh, mwagokwasa nangochi iga, eh. nara nakororire korwa maate ng'a nare kwasa Nyasaye obeire omonto omuya, nakonyorera. Manya gochia na omoro oratokenye. Yaya ebichera nangwaka amato ayio, Eh. amatoke ayio ago obegete rogoro ayio, Eh. naro natagete okonyora amatoke ande rero. Omanyete chusia amatoke ane nase. Bono Buna inche- okare kwana bwatwa amatoke ane. Eh nagosaba bono Eh. ba eh nagosaba Inki okwana gwakorera inki ogochia gokorera amatoke? Tiga ngotebie gochaka ebiasara. Biasara ki ebi tata kwaratoibera siri? Ebiasara bikogenda mpaka Japan. Eh. Amatoke aya agochi kobekwa ebisukari. Esukari? Eh. Tata ndoche bono abanto baria batasomete, Eh. aye naye otasometi pi. Ati ng'aki? Amatoke achie kobekwa ebisukari ime. Ebisukari. Eh. Gaki obe neho baba. Eh. Esukari ime. Esukari ime? Eh. Bono otete gokonfuse nkwa amatoke aya. Bono empande bono kong'a empande, okwane ogokwa. Bono nintime, bono totobwati timeti ng'a ase rogoro kare oborogi mboro, ebagotoma. Tingorundi, egakiti tingorundi. Ebagotoma, ebagotoma nkwa amatoke aya. Egakiti tingorundi. Ai, naki ya.